مرحبا بكم في نيوز كازا عماد. اليوم جديدنا في les appartements، عنا appartement جديد في شطرانة 1 في ال rez-de-chaussée، فيه un spacieux salon، 3 chambres à coucher avec des dressings، salle de bain، cuisine très bien équipée، ouverte على الصالون. فيه زادا jardin، superficie متاعو 226 mètres carrés ب400 مليون. Les résidences، عنا résidence جديدة في Jardin de Carthage، فيها des S+2 et des S+3، les salons كبار، les chambres à coucher avec des dressings، les cuisines sont très bien équipées، des salles de bain، les superficies à partir de 152,40 mètres carrés à 2600 le mètre carré. فيها double ascenseur et bien sécurisé. نتعداو لل lotissement، عنا تقسيم جديد في بلاصة مزيانة في سكرة، فيه des lots de 575 mètres carrés à 750 le mètre carré et des lots à 287 mètres carrés à 800 le mètre carré. إن شاء الله يكون جديدنا عجبكم وما تنسوش abonnez-vous في كازا عماد.